sondanima sai puji ku bersami nasu maringun medukit Tangiang mahita asiniro hamadi kamu doho dame nasian de bata amata do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus tu hatai. Amin. Horas madihita saluhuna dihamu donga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus adorang sotaula akaulota tabiki mahatani di bata songon bohal ni partodiota mangula sadarion ima natar surat di hatani di bata di sada raja-raja 10 ayat 10 songonom hatani di bata ia itak na di bagasa kudot dang olo suda jalamiak na di bagasan guri-guri dang olo marsik obar Tuhan tani Jakoba naung pinabuana hian marhite sian si Eliang. Tepung dalam tempayan itu tidak habis dan minyak dalam buli-buli itu tidak berkurang seperti firman Tuhan yang diucapkannya dengan perantaraan Elia. Ima sahana dihamuna donga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Judul ni turpuk tahun ima alani haporsyaon karena kekuatan iman. Hagugu unni haporsyaon ido nata haporsyai jala nata pangasahon di bagasan ngolutta. Las mardumu dui hatani di bata nasaha tu si Elia na tu ina nama balu na disarpat alani haporsyaon ni ina nama balui marhite hatani di bata tu si Elia takas do nakaingani ima gabi pak dipatu pahalongangan gabi marhite haporsyaonido mabain imana keng halongangan na masa di bagasna. Dido nakaingani iman na taidam ia itak na di bagasak kuduni dang olo suda. Jalamiak na di bagasan guri-guri dang olo marsik. Songoni mahalak na porsya di debata. Ia halak na porsya di debata dak keahurangan. Jaladang lubi-lubian. Allah yang go halak na porsya di dibata Tuhan mencukupkan segala kebutuhannya. Bahasa haru mabiar kita. Mabiar kita di Sipanganon, mabiar kita di Parabiton, mabiar kita di kesehatan, mabiar kita di masa depan, mabiar kita di persikulan, mabiar nguluton alani naso marha porsyaun. Ala dang tapangasahun dang tapasaha nguluta tu debata. Orang-orang yang mengandalkan dirinya akan mengalami kegersangan dan kekhawatiran. Holsoa main. Ala yang go ina nama beluna disarpati nakangani holan sauti nama. Ita nasa topi di dang olo sudah doho miyak na diguri-guri dang olo habis alani haporosyaun. Totu omma dia makadonga sa porsyaon di partikianon hita songon na porsya di Yesus Kristus. Sotung aduk kita na mabiar. Sotung aduk kita na totong iman na kaingani di bagasan kekhawatiran na seholsoan di bagasan nguluta. Molo taida di partikianon gudang ni umutumut alani na holsoan. Holsoan di mana dia kaparabiton holsoan di ngoluni masa depan ninguruna
Tabigi gudangnya kaholso nang buido taida nguni di akka media tulisan-tulisan yang dia tuliskan manang akka status di jolma di partikiano ima na gudang na cemas na holsoan di bagasan ngoluna. Gabi sudah maboto portibion. Tunak kaningani ima na indohono ni turpukoto ita molo hapor siap taido molo di batado tapatu jolo di bagasan ngoluta. Dia makadonga sa porsiaw dangolo suda itaki. Dangolo habis miak na di guri-guri lapatan na dakya hita male. Ilo na honna. Dakya hita gabi. Marpugos. Alani so tunga dong na hulit. Bereng maina na bel na sarapati nang iboti mana hulit. Ay marhuli pihodang nalam mamora. Lam dilio kopi dang nalam marpugos. Ala yang gohatan de bata idu nakengani gabi sumber manang mual ni pasu-pasi. Gabi habaoranna. Lapatanna nang dohonot ta asau nakyama biar hita mangalehon tu de bata. Unang mabir hita mangaleh tu harajan de bata. Unang mabir hita mangotapi. Ay juk do tao tapi akka pasu-pasu. Juk dupe binigi si pata ni ada pola dohono no alai ko dohono tadwi marhua maliano ni puasa pola urupa ni gudak kepengi gudang nasongonon sehingga gabe tao tapi gudang pasu-pasuin tao tapi adong neng nongatan yang mangalion ucapan syukurna adong nama le pangurupion alai tao tapi unang pola pagudak kui unang pola lean HP yes dorohani na mangalion ni alai tao tapi gabi nakangani dang marbungara nakkaningani ima gabi mual harajau ni dang marbungara be alania alama biar hita ta tapi di bagas ngoluta alani di bagas 70 tahun dangodo habis ita na bagas minang dangodo habis ita na bagas miamang dangodo habis mia do na di bagas guri-guri mi molo debata tapangasahon molo debata mangudu di keluarga tang. Tidak pernah kita kekurangan dan tidak pernah kita berlebihan. Tetapi kita dicukupkan dengan firman Tuhan. Alani saya jumulu malui hamarajan debata. Dumi pasato kuma aka odeng Tuhamu. Amin. Mauliati madiho ali Tuhan debata. Marhiti hatam. Amin.